kita tak dapat bayangkan, Harimau Malaya bakal ada pemain warisan yang bermain di Atletico Madrid. Ini akan buatkan jiran-jiran kita seperti cacing kepanasan dan tak boleh terima kejutan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa lagi di channel ini. Ya, menjelang laga melawan Vietnam pada kualifikasi Piala Asia 2027, muncul sebuah berita yang menghebohkan jagat maya tetangga, di mana beredar nama-nama baru, yang katanya pemain keturunan Malaysia yang bergrade A, dan saat ini bermain di La Liga Spanyol. Yang lucunya dalam narasi video tersebut mengatakan bahwa, jiran-jiran termasuk Indonesia akan seperti cacing kepanasan, jika rumors pemain tersebut benar-benar bergabung di timnas Malaysia. Berita yang mengejutkan peminat Harimau Malaya, apabila ada seorang wartawan dari page Makan Bola, iaitu Syafiq Freeman mendedahkan, bahawa ada seorang pemain warisan yang masih muda, bermain di kelab gergasi La Liga Spanyol. Walaupun Syafiq Freeman tak mendedahkan nama pemain itu, tapi peminat sudah boleh teka siapa pemain itu. Kata Syafiq Freeman, seorang pemain warisan baru yang tinggi lampai, lahir di Tegueste, dan bermain di kelab gergasi La Liga Spanyol bakal join Harimau Malaya. Kalau kita buat research dan survey, ada 3 pemain yang memenuhi kriteria pemain yang dikatakan oleh Syafiq Freeman itu. Dilihat ada 3 nama, pemain Spanyol yang lahir di Tegueste, dan bermain dengan kelab gergasi La Liga Spanyol. Tapi yang paling realistik dan memang mengikut kriteria itu adalah, pemain Atletico Madrid B, Joaquin Gonzalez. Joaquin Gonzalez dilihat memang ada ciri-ciri pemain yang dikatakan oleh Syafiq Freeman itu. Joaquin Gonzalez tinggi lampai, dan dia lahir di Tegueste. Joaquin Gonzalez boleh bermain di defensive midfielder. Joaquin juga boleh menjadi gandingan baru yang mantap bersama Hector Hevel di bahagian midfielder Harimau Malaya. Kita tak boleh bayangkan, memang gempak kalau ini terjadi. Kalau betul rumours ini, kita tak dapat bayangkan, Harimau Malaya bakal ada pemain warisan yang bermain di Atletico Madrid, memang gempak. Kalau betul, Joaquin memang pemain warisan terbaru Harimau Malaya, kita ada seorang pemain warisan bermain untuk Atletico Madrid. Memang anda semua tak boleh bayangkan, kalau betul rumours yang Joaquin Gonzalez ini, pemain warisan baru Harimau Malaya, kita boleh berasa bangga, sebab kita bakal ada pemain warisan yang bermain di Atletico Madrid. Walaupun dia bermain untuk skuad muda Atletico Madrid, tapi dia ada potensi untuk bermain di skuad utama Atletico Madrid, kerana dia masih muda. Kalau betul rumours ini akan buatkan jiran-jiran kita seperti cacing kepanasan, dan tak boleh terima kejutan ini. Kalau memang betul Joaquin Gonzalez ini memang ada darah Malaysia, dan bakal join Harimau Malaya lawan Vietnam nanti, jiran-jiran akan sangat terbakar kepanasan. Jiran-jiran akan terbakar kepanasan, tak boleh terima, melihat Harimau Malaya ada seorang pemain warisan, yang bermain untuk kelab gergasi La Liga Spanyol, Atletico Madrid. Memang gempak kalau betul rumours ini. Ya, terkadang baru sebatas rumors dengan hayalan tingkat tinggi dari warganet ber-IQ 15 ringgit ini sudah membuat heboh dan membuat orang merasa geli. Sebelumnya warganet negara tetangga pernah dininabobokan dengan sebuah situs pencari bakat berbayar, yang memaparkan pemain-pemain keturunan Malaysia, dari yang berstatus grade bawah sampai grade A. Namun beberapa nama beken bergrade A, satu persatu mengaku tidak ada hubungan sama sekali dengan Malaysia. Entah sindrom apa yang diidap oleh warganet sebelah dengan memiliki hayalan tingkat tinggi ini. Hingga mereka sudah overkreatif, mereka pun menyematkan pemain-pemain yang belum jelas ini dengan jersey Harimau Malaya. Mungkin dengan memaparkan deretan nama dalam hayalan itu, akan mengundang kembali fans-fansnya yang sudah terlanjur kecewa dengan rumor sebelumnya, hingga fansnya pun memboikot setiap pertandingan timnas Malaysia hingga stadion pertandingan terasa sepi dari penonton. Nah, sehubungan dengan itu, menjelang pertandingan melawan Vietnam, CEO Harimau Malaya Rob Friend mengumumkan bahwa pertandingan kedua kualifikasi Piala Asia 2027 melawan Vietnam akan digelar di Stadion Bukit Jalil.
Rob Friend melihat aksi di Stadion Nasional Bukit Jalil sebagai suatu kekuatan bagi Harimau Malaya saat mereka menghadapi tim Vietnam yang berjulukan Golden Star Warriors. Ini bukan sekadar ajang kualifikasi, ini adalah momen bagi warga Malaysia untuk bersatu di belakang Harimau Malaya dan menunjukkan kekuatan semangat kebangsaan. Kami tidak sabar untuk melihat para penggemar memenuhi Bukit Jalil dan membuat malam itu menjadi malam yang tak terlupakan, kata Rob Friend. Laga ini akan dilangsungkan pada 10 Juni 2025, dan dapat dijadikan salah satu laga krusial sebagai penentu untuk lolos ke Piala Asia 2027. Sudah sah, perlawanan kelayakan Piala Asia menentang Vietnam akan diadakan di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 10 Jun depan. Sebelum ini, perlawanan pembukaan kelayakan Piala Asia 2027 diadakan di Stadium Sultan Ibrahim di Johor Bahru yang menyaksikan Malaysia menewaskan Nepal 2-0. Perlawanan dengan Vietnam nanti sudah pasti lebih sengit dan dijangka menjadi penentu kepada juara kumpulan H yang layak automatik ke Arab Saudi pada 2027. Ia akan menjadi perlawanan kedua skuad kebangsaan berwajah baru di bawah bimbingan coach Peter Kalamoski. Kita harap orang ramai akan memenuhi Stadium Nasional Bukit Jalil dan Malaysia akan mencapai keputusan positif, kemenangan dan 3 mata. Ayo Harimau Malaya! Sehingga tidak mengherankan jika menterinya pun membuat himbauan kepada pendukung setia Timnas Malaysia untuk hadir di Stadion Bukit Jalil dan mendukung Timnas Malaysia. Laga melawan Vietnam nanti dapat dijadikan salah satu laga penentu bagi kedua tim untuk memastikan diri lolos ke Piala Asia 2027. Di bawah projek TMJ, aku sangat yakin dan percaya Malaysia akan layak Asia Cup 2027 dengan sangat mudah. Di bawah projek TMJ ni, tim Malaysia nampak selesa lah sikit dengan kemudahan fasiliti, dapat berlatih dekat stadion JDT, gym JDT. Bertuah lah ke di bawah projek TMJ ni. Dan grouping untuk Malaysia untuk Asia Cup ni bagi aku tak ada lah payah sangat pun. Nepal mudah ya, Laos pun mudah, Vietnam jelas susah sikit pun. Dan untuk Asia Cup qualifier ni memang wajib nombor 1 dalam grup Kita ada negro dan 6 pasukan sahaja yang akan layak dekat Asia Cup qualifier 2027 ni guys. Tempat kedua memang tak boleh lagi Asia Cup ni. Kalau Malaysia tak ada elak, tempat yang kedua Allahu Akbar. World Cup qualifier terah pun tak boleh pergi. Asia Cup tak boleh pergi kat Malaysia nyanyo. Ya, laga melawan Vietnam nanti dapat dijadikan salah satu laga penentu bagi kedua tim untuk memastikan diri lolos ke Piala Asia 2027. Vietnam saat ini menjadi pemuncak klasemen setelah sebelumnya mengalahkan Laos dengan skor 5-0. Sementara Malaysia berada di urutan kedua yang dalam laga perdananya mengalahkan Nepal 2-0. Namun Malaysia kalah selisih gol dari Vietnam. Nah, dalam sejarah pertemuan kedua tim ini, Malaysia lebih banyak kalah dari Vietnam meskipun itu pada pertandingan kandang. Sehingga di pertandingan kali ini apakah Malaysia akan menurunkan pemain-pemain barunya selain Hector Hevel yang sudah bergabung? Ataukah rumor-rumor dengan pemain baru bergrade A hanya isapan jempol belaka untuk meninabobokan pendukungnya dan yang akan membuat jiran-jiran kepanasan namun sebenarnya tertawa dengan hayalan mereka? Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.